Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora ziyán onora samne ziyán demand loi aiyí, ekkán ekkán dahái, iín zona diyan demand dikor iyan Nayapara refugee camp or modde. Yar age Kutupalong camp or modde giyé de háli 29 tarík giyé goi, ibá de Kofi Annan or team. Toi yián clear no óiye, Kofi Annan no óiye, ibá goi rastrodut US or. Toi ítara Bangladecor Nayapara refugee camp ot aiccé, yar age Ledat accíl, Ledat ttu abar ende ehón aiccé. Ehón aiyóre ítara white train ot asé, ítara asé añárar age. Toi añárar fisé, zehetu iín ítara welcome zanaiye, zehetu Nayapara refugee demand ókkol tuille. Toi añára hodún, añárare torture genocide gorer, añára hodún Arakan State or hodún manúic, añárattu nationality card accíl, nationality card, añára raza ókkol mara zawar fore, añárar nationality card, añárare, tará nationality card iín hái loi loi, añárar maa boin ende zulum gorí felar, añárar koum fúrai felar ítara. Yián hoiyóre, añárattu aziya, añára Bangladecor modde añára halote mojbur accíl de, añára hodún Bormar nationality hodún manúic, Bormar nationality ór fore hodún Bormar government añára torture genocide gorat asé. Yián karone añára Bangladec Islam country buliyóre, Bangladecor modde matro añára Islam din gán basai buliyóre, asroy loiyóre accíl de. Yián hoiyóre ítara ekkán demand tulle, ítarar life, ítara zin genocide goijjé, ítarar justice sar, ítarar bisar sar, ar ítarar ekkán cúndor ekkán nizor life sar. Yián lla buliyóre, e video gán samne zin dikor onora iín tula giyé de. Assalamu alaikum.